Mar an Einster scéalan an nolog as Jimín leis an seoch. Ihe nolog hí anna héal a gain. Furas féin agus cáit ráthar napa bhóra, agus fuine mar a ledíomh, agus an son chur mar Paul síosanta chun na gain le chur na seasamanta. An son hátha mar créimh beag a chuiling a ngach tar napa acu, agus chur cáit pá péir timpeall ortha. Bhítar go glóite a gine, agus lasa mar iad sar a dánig an ihe in éair. Ach bhóg mám a ríisiad. Is daithe, chur ma bham prátaíos iascar an mórt chuing. Ach an baiste, ná rithis féin ná cáit éon fiochte, mar bhís sa gin go raibh rudaí eile teacht. I gceann tamil, haring mama machan cíiste mór brac, agus de dhearrig si dúine, agus gin si té, agus fuair mar gá úl uthe. Nuair a bhí ahir vicilí nig dul thar doras, thug mamisteach agus thug si brean as budéal do. Budéal go raibh 3 réaltíníir, agus thug si brean beag de dhead, agus fuair si féin brean as budéal eile, agus dúirdar go léir go mirimid beabhar an drása a ríis. Pe brí a bhí acu leis. Hánig bet mhór agus mar andíisteach, agus chur ma bháthir brean as an modéal buí a gách linne, agus an son chur si siúcre agus isci bere ionta, agus chorig si le spúnáigiad. Cheapasa ná háladí sin in éachar ar dúise, dúirt mar Andy, go marráise mé má bhlaise mé an bhréinde. Ach mar sin féin, dóil si go léir, agus níor bharig sé leisi. Hánig a lán eile isteach a rinne hithe, buchailí ága, agus is as an grús go bhór a thug mam an deochtá sin. An riach a bhí có, nuair a chunach iad go léir I gáil, hánig dún bhalathe gom féin ann, agus nuair a chuig dead amach le heithir vicil, agus bhí mam I caint leis na man ná a necin na tinine, agus féin slug as an grús go agine. Ach is ládan nar bharig sé mé leis an mlasa bhí níting escuile siar, agus bheith cagla orm mé a chahabas ma bhéal núr lár, agus siolum ag buint an doras amach agus ma bhéal lán. Chonig ma bhaire dul amach me. Cá rair is sé Jimín, siise, ach manam ná dúirt éon focail, ach an doras doscailt agus cordíam. Lean si amach me, agus nuair a chunig si mé cosachtaigh agus a cabh selí amach. Siise, ach leire, ní dhéanning dát do bhach tahar, mas go gurach sé ort. Bug rána an riach rode. Nada, cad chuige dúirt mamman focail san mach taharlum. Bhí sé déanach nuair a chomar a chola an ihe sin, mar bhí mam ag gola bhin gé a gcóir le an nolog. Do bhain si amach a raibh istiginte, agus de nic si agus de glan si agus an son de líon si a rí si le prátaí brúte agus I niún agus peobar agus agus salan agus rudaí eile, agus de dhéon si a rangan éisteachinte. An son fór si snáid agus dúig si Bhís féin is cáit de fada ifhe. Maidin le an nolig, chuig cáit is ma bháthir go dtí an chiad efring. Bhís féin agus dead de muna tí, fada bhí dead de crún am mó, dhéanas a fáil an gopórt. Huid de sól agus líonas pócalum de rí síní, agus bhí smut den bharín brachán gara, chur is chomé sin leis. Nuair a bhístig dúna an copór de ríis, de bhil smaoinar me. Rugus an modéal buí agus de le líonas copánas.
bhlaise sé. Ach manam dá olca sé an stiftdómh ba hecht measa an rud buí. Dóthg sé thuaganine, an son nead a cad dhéanamh leis. Leis ar a madra, agus churas féin a fós an copáin. Ach ní achog sé ar a bhíá, níor ginn sé ach sré a churas. An son chuoine ar sif deile. Furas dorn mina bhuí, agus de luchas leis an stiff as an modéile, agus churas sa bhuaile amach é ar phláta. Siúd chuige an gandal mór, agus dalp sé a rih ann. Ní rahas freicir go ceann tamil. An son chrum sé ar goglaigh. I gceann tamil, d'éirigh sé as son, agus chrum sé ar siúl timpeall agus leithheann. Fáinne a bhí sé a dhéanamh, agus éag siúl. An son stad sé, agus leis sé an dá chuise mach ó chéile, agus bhí sé a thutha féin an nóna sa nál. Chuireadh sé an caite garí. An son de lig sé, agus rún sé na súla, agus níacha éon éire riamhach é, hanna dhearmid chrína an sa amó, nuair a bhíonn sé ag titim dá chola sa chathír mhór os cór na tine, agus é i mígarnig. An son lig sé ar fad den nós ar an dalamh, agus hín sé a fhí bán uig amach, agus de leis sé an dás giháin, agus ní ran annam ná bríon, ach cho beag agus dá mech sé marv. Baiste, bhí sig brech chómar agla go gailfie, agus ní adar cad a dhéanamh. Thóla deidig tacht do chrón amó. Agus chuir a stíamaisteach, nuair a chunig deid an gandal do stad sé, agus bhí sé caint leis féin. An díal mé, ach go bhfuil sé na chugstí ar sisin. Ar Jimín ar sisin i gléach. Bhí sa ag scób an óláir ar sirse. Cá táirt ar sa mise? Mar róid go bháthir sin ar sa deid. Tá an gandal mór ar na crutí deirig. Cad a dhéanais leis ar sa mise? Cad a dhéanais leis ar sa deid? Bhí sa géarigh é chur ar deid, agus bhí deid i géarigh é chur ormsa. Gerán had led bháthir thuamh le gard ar sa deid. Bear dut éisteacht ar sa mise, nó nósad sa de, mar jaall ar an seachtas réal a bhuinis as fiachan na híoch. Se, agus nósad sa de, té bhadig an cat ar sesin. Ar manam, gur bhain dead stad asam, vesas ná ra visig éinge berthe é. Ach ní rééis sin an chuid ba bheasa den scéal, ach go raibh mam i géisteach leis a gaint go léir mar tháinig sí isteach a ngánis dóin. Chrom sí ar an merteagainn a bhicó, agus níor bhíú trí lefing in í sin nuair a bhí deire ráiteige, mise agus dead bocht. Is cró an saoil atá againn. Níor an focail in iad déalaigh sé leis go dtí an tafran. Agus bhí sa trí fichead slat na dhéag an ír an bóthir síos, agus gan focail as éine a gcuin. Nuair a tháina a bhaile ón affran. Bhí an gandal in aice na tine ag mam, agus an tanam ag teachtar í seán. Ní uair mam amach riamh cá duineagar, mar nuair a tháinig dead a bhaile, bhí sí ag buint sásamte i dtaobh gur óil sé rá a glúine fuisci as an modéal a bhí sa chopód. Dúirt dead baiste ná rá, agus go raibh sí ag coréthaige, ach dáitimh siar gur bhé a dóla. Ní rád ar buacht a chéile an cuideile den trán hána. Bí trógam sa dhéad, ach dar fia ba bheasail mé féin, agus ní dúirt éon ocail.